Tso bela Ke a lama ke la go kw switching 2020 no hone re dilo go bolela ka natural sciences ya grade 8 lesson number 1 tema ya photosynthesis Re u fetša ka tema yee o swanetše o tsebe go hlalosha ka mogwa o mehlare e dira go dikenywa ka gona dilo tse o di nyaka ga go re metlare e di radikenyo mopo tswa photosynthesis go mehlari le di pofolo bo hlokwa ba le tjatsi le tjatsi le bo hlokwa go dilo tseo diphela o mole fasting ka le vaga la gore le tjatsi le refamatla kamogwa wa lesedi le borutho di lotse o diphelago di thushwa ke letjatji go phela nako etele tjana matla a a tjwa go go letjatji a saneje go fetoshwa gore di portfolio di gone go ashumija matla a a tjwa go go letjatji a fetoshwa ke mehlare ka mogwa wa photosynthesis gore di portfolio di gone o kereya matla awe go tswa mo mehlareng o tla loxa ka mogwa o mehlare e dira go dikenywa ka gona futhi irago re lesedi synthesis e ragori go dira photosynthesis ke mojwa o mehlare e dira go dikenywa ka gona e šomiša yona carbon dioxide metsi le letšatši go dira swikiri le oxygen formula yeo ishumisha šomišago ke carbon dioxide e kopanyo le metsi go khwetša yona swikiri le oxygen letšatši le tlorofelo yeo e kgwetšagalang go ebuhlokwa go thusha jon yona mehlare gore e dire dikenyu dilo tseo di nyake ga go re mehlare e dira dikenyu kunyakega yona carbon dioxide mehlare e krea carbon dioxide go tswa mo yeng ya ncha oxygen ka matlakala oksijeni yey ebohlokwa kare ishumishwa ke batshu wabushwa gape go nyakega metsi metsi me hlare e krea metsi go jwa mo medung metsi a bohlokwa go mehlare ka hore e thusa mehlare gore e gone go gola ga botshe a bucha rapoganya ke ga leletjatsi me tla re e ba e metala ka lebaka la botala go tswa go di cells botalab jo bo go tshagala go mo mehlareng bo bitjwa chlorophyll bo shoga ba chlorophyll go mo nya mahlasedi a lejatsi go thusha jona di kenya go dira di yo go ba jona dikenywa gabotsi moputso wa photosynthesis go metlare le diphorfolo oxygen ye inchao ke mehlare i hema ke bathu le diphorfolo diphorfolo di shumisha oxygen le sukuri ka mogwa wa respiration mo ileng gore Yona glucose ya patlaganjwa go ba matla ao a nchiwa o aya go hlaho. Swikiri ye e dirulwego mo go photosynthesis e patlaganjwa ka diripa tshepedi e lego starch le cellulose. Starch si shumishwa o boloka matla mehla reng mohlala ke dikenywa tša go swana li, apola, le matsapane a pola le tšona dipotata go kry-a sona stach se se lego bohlokwa go boloka maphelo a diphofolo cellulos e dira gore mehlare e se kobege e goleka botelele ka boripana mo temaneng ya photosynthesis re boletše ka mokgwa o photosynthesis o dirang dijo ka gona ra buša gape rabolela ka mokgwa o photosynthesis e thušang mehlare e mengwe ga mmogo le batho ra buša gape ra bua rabolela ka moputso wa photosynthesis go tšona diphoofolo le batho ka bophara ke ya leboga ge o rata go tseba ka tše dingwe divideo tša go swana le tšona tšekwe ke gopela o ye go yona youtube o yego code switching 2020 go re otle o gone go khoitsa tshe dingwe di video tja go sona le jona tje ke a le boga